الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Нилъ гьаб тӀехьалъул щун руго 43-абилеб гьумералде. Кин бугониги, нилъеца цо кӀиго-лъабго страница гьоркьоб тезехъин буго. Щайилан абунани, нилъеца кӀиго-лъабго дарсида бицараб жо, ялъул цо дагьаб калам, гьанибги калам захӀматаб букӀиналъ жуба хъубан ккезехъин буго. Дицаго хӀадурулеб мехалъ дирго цо дагьаб жо камуна кинабниги жо цебехун бицарищин жубан ккезеха. Гьелцинги нилъеца бицине гьечӀо, нилъерго путаница ккечӀого букӀине. Цинги къокъаб хӀасил бицина нилъеца цебехун бицараб лъабго дарсалъул, гьаниб буго абуна гьадинха, وبالجملة. Общий къагӀидалъ абунани, хӀасил абунаниха, إن حاصل الجواب وزبدته أن أفعال العباد وإن صدرت بقدرته تعالى لكنه بشرط إرادة العبد. Гьагъаб нилъеца бицарабщинаб жоялъул тӀорахь гӀадинаб жойила хӀасил. Лагъзадерил афгӀалал, пишаби, Аллагьасул къудраталдалъун гьезасан лъугьарал ратананиги, кинниги гьеб бугила гъов живго лагъасе бокьиялдалъун лъугьараб. Лагъасе бокьиялдалъун лъугьарал ругила гьел, Аллагьасул къудраталдалъун лъугьарал ратананиги. Цинги, فإن وجد الشرط فيوجد المشروط. ШартӀ батанани, гьебмагъан машрутӀги букӀунилаха. МашрутӀ ккола жиндие шартӀ лъураб жо. ШартӀ бугоха лагъасе бокьи, лагъасе бокьана гури цо квешлъи гьабизе. Кканаха гъоб бокьараб жо. Аллагьасул къудраталдалъун гъосда жаниб гъоб бижана. Гьеб буго кинабниги нилъеца бицаралъул хӀасил. Гьанже буго кутакаласан лъикӀаб тема буго хадуб бугебха, кутакалда нилъее ракӀ гӀодобе биччайлъунги букӀунеб, нужедаго бихьила, иншаллагь. «مهم» абураб заголовокалда гъоркь буго гьаб, кутакалда кӀвар бугеб бакӀ. ثم إن حصول الأذيات, цингиги, кинабниги зарал бугебщинаб жо лагъасе лъугьин. Гьаб нилъеца цӀалулеб буго 49-абилеб страницаялъул ахадаса. Гьаб тӀехьалъул хадуб хал кколев чиясе абулеб бугоха. Зарал лъугьин, зарал хӀасуллъи нилъееха, лагъзадерие, Аллагьасул лагъзадерие. ونزول البليات, балагьал тӀаде рещтӀинги. مع تسليط الظلمة, зулмучагӀи нилъеда тӀаде тӀаминго цадахъ. Балагье гьабсагӀат исламский миралда лъугьунеб бугеб жо. ЗулмучагӀи тӀаде тӀамун гьечӀищха бусурбабазе? والإهانات, инжит гьари, гӀодорегӀан гьаригун цадахъ. ГьечӀищха инжит гьари бусурбаби, кутакалда, кутакалда инжит гьарулел руго. كان غالبه بذنوب أذنبناها. ГӀемерисеб гьеб букӀуна нилъеца гьарурал мунагьаздалъун, абулеб буго. Мисалалъе, цоги бакӀалда лъаларо, Сириялда лъала дида щай гьадаб жо лъугьарабали. Гьадаб балагь гьабсагӀат бугеб, сундалъун доб лъугьарабали дида лъалаха. Доб бакӀалда заманалда эбел-инсуца яс кьунгутӀиялъ, магьари эхеде бахинабиялъ зодобе, однополый, нилъер магӀарул мацӀалда бугищалицин лъаларин рагӀи, однополый отношения лъугьун рукӀана. КъватӀахъ рихьулаан кӀиго гӀолохъанчи цоцазда кӀутӀбузда убач гьабула. Бусурбаби хагъол, бусурбаби. Гьанже гъол эбел-эменги хагъо, се яс заманалда кьечӀел. Балагь рещтӀичӀого щиб гъозе тӀад рещтӀилеб? Гьаб жо, гьагъа жо мунагь гурищ? Нилъеца гьабсагӀат гьабулеб бугеб жо, гӀадатиланги абун, гьагъаб жо мунагь гурищ? Нилъ гьечӀищ мустахӀикъал гьагъадинал балагьал тӀаде рещтӀизе? Кинго кӀола гьечӀо гӀадамазда жаниб ургьибе ине гьабизе гӀадатал рукӀинги, цинги гъол гӀадатаз данде рагъ базе кколеб букӀинги. Кинго кӀолеб гьечӀо, хасго чӀахӀияб гӀелалъе. وأثام استعملناها, цинги гьединго, ну, мунагьаздалъун абулев хабги, وأثام, мунагьаздалъунги, استعملنا, нилъеца гьел хӀалтӀизе гьарурал. لزم علينا الاستقصاء في أسبابه. Цинги нилъеда тӀаканин абулеб гьаб тӀехьалда рагӀа-ракӀанде щун бицине гьелъул сабабал. Ай, щай гъол балагьалги заралалги тӀаде рещтӀунелалиха. وإقامة الأعذار على أنفسنا. Гьанже заман щвана нилъее, нилъедаго тӀад гӀузру чӀезабизе. Причина. Лъилъ бугеб причина? Нилъелъго буго. Нужеда ракӀалда батила, нилъер гьаниб мажлис бугеб мехалъ дица абуна, гьаб нилъер районада бугеб хӀалалъулги цогидалъулги гӀайибиял нилъго руго. Нилъеца посторонниял рагьизе кколаро. Гьасул гӀайибалъун ккана, гьасул гӀайибалъун кканайин абун, нилъ гӀедегӀуге цогидазе гӀайибал рехизе, нилъго руго гӀайибиял. والتوبة عن ذنوبنا, гьединго нилъеца, нилъедаго тӀад гъоб гӀайиб чӀезабураб гӀечӀогун, нилъеца гьабизе кколаха тавбу. РагӀа-ракьанде щвараб тавбу гьабизе ккола. Нилъер кинаб букӀунеб? Нилъеца тавбу гьабула, мисалалъе, дица абулеб тавбу, астагъфируллагь, Аллагь, дица гьарурал мунагьаздасан. Цинги нилъеда ракӀалдацин букӀунаро, мисалалъеха, цо бугеб гӀадат, шаргӀалда данде кколареб гӀадат тезе ракӀалдаги гьечӀогун гьабула тавбу. Гьагъуж тавбуйищ? Тавбу кколаро гъов жо. والاستغفار عما وقع سببا لتلك المذكورات, цинги истигъфарги гьабизе ккелехъ нилъеца гьагъал рехсарал балагьазеги заралазеги сабаблъун ккарал мунагьаздасан. دون مقابلة أذانا بأذاهم بنظير فعله. Цинги нилъеца цо чияс нилъее зарал гьабидал, нилъеца гъозиеги гьединабго зарал гьабизе ккеларо. Зарал гьабизе ккеларо. Щай? Щайгурелъул гъол нилъеда тӀаде тӀамун вуго Аллагьас. ГьабсагӀат ракӀалда щвана цо гьадинаб история ккун буго, цо бусурбаби ругеб бакӀалде тӀаде кӀанцӀун, щал рукӀара, казахалищ рукӀара, цогидалищ рукӀаралиха кӀанцӀи-кӀанцӀун, гъоз гъоб цинги квердиги босун, захватитги гьабунха, гъоб бакӀалда байбихьун буго гъозул управлениеха, гъоз гӀадамаз тӀад кверщел гьабизе. Гьанже цо гӀалимчи вукӀун вуго, кӀудияв гӀалимчиха. Гьанже цо бетӀерлъун тӀад ругел капурзаби рачӀинги рачӀун, капурзабазул цоялъ, цо гӀаданалъ абун буго асда: «Лейин, дуца гӀалимзабаца абуларищин, бусурбаби бищунго тӀадегӀанал чагӀи ругин дуниялалда тӀадин абунха». Амма битӀараб бугин абулеб гъос, битӀараб бугила. Щайилаха цинги ниж нужер бетӀерлъуда тӀад ругел? Гьикъулеб буго гьас, гьалъха, гьей гӀаданалъ. Гьас абулеб буго, дуда лъалищин, мисалалъе, цо гӀияв рехъен, лъалин абун буго гьалъ. Гъоб гӀияв рехъен, гьавдасан, цо мисалалъе, цо гӀиялъа жо ратӀалъун унеб мехалъ, гъов вехьас щибин гьабулеб? Гьой биччалилаха. Гьелейилан абун буго гӀалимчияс. Гьагъадина гӀияр рехъадасан ва гӀи батӀалъун уни гӀадин, ниж ратӀалъун индал шаргӀалдасан, Аллагьас нижеда тӀаде нуж гьаби тӀамуна нахъруссинаризе. Гьелцинги нилъеца гъоз гьабураб зарал гъозие гьабизейилан лъугьине бегьуларо нилъ. Нилъер гьаб Дагъистаналда гьабсагӀат гьанчилъизегӀан порядок цӀуниялъул, цинги гӀодобичай цӀуниялъул сабаб щиб кколеб? Нилъеда СагӀид Афанди къуддиса сирругьу, рахӀимагьуллагьас, биччанищ гъозул заралазда данде гъозие зарал гьабизе? Гъос нилъер гӀалимзаби чӀвараб мехалъ щибин абура? Нилъеца нилъер чӀварал чагӀи рукъилаха инав. Гъозул заралазда данде зарал гьабизе тун букӀарани, Дагъистанги, ГӀиракъги, Сирияги цого гӀадинаб букӀунан. Цого жо букӀунан киса-кибего. Гьелцинги нилъ цӀунана чӀахӀиял чагӀаца. Гьеле баракат. ХӀакъикъа баракат устарзабазул. ثم يشرع في استعمال الأسباب التي ترفع بها البليات. Гьединан тавбуги гьабун, чиясха щиб гьабизе кколеб, тӀаде балагьал рещтӀунел ратани, инжит-хӀакъир гьарулел ратани, зулмучагӀаца нилъ толел ратичӀони щиб гьабизе кколеб? Гъол балагьал тӀаса нахъе росулел сабабал хӀалтӀизаризе кколаха. وتزال بها الأذيات, жиндалъун заралги тӀаса ине гьарулел. من الأحزاب النافعة. Щиб жо гьеб сабабал? Пайда бугел хӀизбабиги цӀалун. Имам Нававиясул хӀизбу бугечӀищха? Абу ХӀасан Шазилиясул хӀизбу буго, цогидал руго. Амма нилъ муридзабилъаха гӀемерисел нилъеда лъала, устарас изну кьечӀеб хӀизбу цӀализе бегьуларо. Щайилан абунани, гъоб устарас кьечӀеб мехалъ, гъоб хӀизбуялъ нилъее пайдани киб гьабулеб, заралцин гьабизе бегьула. Гьединан хъвалев тӀухьдузда. Мисалалъе, Аллагьасул цӀарал рукӀуна хӀизбабазда, рукӀунарищха? Аллагьасул цӀаргун цадахъ букӀуна хасаб нур. Гъоб нилъецаго гъоб цӀалулеб бугонани, гъоб нур букӀунаро нилъеца цӀалигун цадахъ. Устарас кьола гъоб аварагасан бачӀунеб нургун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гъоб нур гьечӀонани, шайтӀада кӀолеб буго нилъее зарал гьабизе. Гъоб Аллагьасул цӀаргун цадахъ нур букӀиналъе гӀаламатги ккола, тӀухьдузда хъван батула, мисалалъе, Аллагьасул цӀар тӀад хъвараб жо, кагъат, ракьалде бортун анани, малаик вортанхъулев вуго гъоб цӀаралдаса нур нахъе босизе. Щайгурелъул, гъоб нургун цадахъ цо чияс гъода тӀад хӀетӀе чӀанани, гъов чи гьаб бакӀалда хвезе вугила. Вал адгӀияти нажия, гьединго хвасар гьарулел дугӀабиги гьарунха. Гьал дугӀабазулги абизе бокьун буго гьебго жоха. Муридасе рекъоларо жинда малъараб вирдалдасан тӀаса лъугьин гьабизе цогидаб жоялде, устарас жиндие кьечӀеб, малъичӀеб. РукӀуна дугӀаби, хасго руччабазухъги рукӀуна гъолха. Гъоб дугӀаялдаса халатаб букӀуна гъоб дугӀаялъухъ хъвараб кири. БукӀунарищха, гьанже байбихьула цинги гъол дугӀаби цӀализе гьаризе, гъол дугӀаби гьаризе. Мекъи буго, бегьуларо, бегьуларо. Гьанже гьанир руго аятал, ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда нилъеда абулел аятал ругоха, гьаб нилъеца бицараб тасдикъ гьабулеб. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. صدق الله العظيم. Нужеца хӀисаб гьабе гьанже гьалъул тафсиралъул, гьаб аяталъул. Нужеде щванщинаб балагь, гьеб буго нужецаго гьабураб жоялдалъун нужее бугеб жо. Аллагьги тӀаса лъугьуна гӀемерисеб нужеца гьабураб жоялдасан. Кинабго нилъеца гьабурабщинаб жоялда данде Аллагьас балагь рещтӀун рукӀарани. Гьаб уже кинго гӀурусал с лица земли стёрт букӀуна гьаб нилъер гьаб кинабниги ракь, кинабниги нилъ ругищинаб бакӀ. ГӀемералдасан тӀаса лъугьунев вуго Аллагьха нилъеца гьабураб жоялдасан. Цоги аят. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. صدق الله العظيم. Аллагьас абулеб Къуръаналда нилъеда гьадинан: нужер хӀал бихьичӀогун тезего гьечӀо. Нужер боцӀулъ, нужелъго. Мисалалъе, боцӀи тӀаса ине гьабун, мисалалъе, машина тункизабун, яхьунани рукъ биххизабун, гьелда рекъараб, яхьунани гӀарац бикъун, гьелда рекъарабха. Гьединго ва анфусикум, нужерго нафсазулъги, нужго, мисалалъе, нилъ унтизе гьарун букӀа, цогидаб букӀаха. Нужер хӀал бихьичӀого тезего гьечӀоин абулеб Аллагьас. Нужеда рагӀичӀогоги хутӀизеги гьечӀо, церехун, нужеца цевехун, жододе тӀухьдул рещтӀун рукӀарал гӀадамаздасаниги, ширкалъул гӀадамаздасаниги, нужеда рагӀичӀого хутӀизеги гьечӀо гӀемераб зарал. ГьабсагӀат мисалалъе бугебщинаб зарал Сириялда, доба гьаниб. Гьагъаб жо бусурбабаца гьабулеб жо гурогури, гьагъаб буго жугьутӀаца гьабулеб жо. Агьлу китабалъ, гьечӀищха? Агьлу китабалъ гьабулеб жо гьаб кинабниги жо. Гьединго ширкалъул агьлуялъги кинан гьабулеб букӀараб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, зарал. Гьездаса нужеда гӀемер зарал рагӀизе бугилан абулеб Аллагьас. Гьанже хадуб: «Ва ин тасбиру ва таттакъу», нужеца сабруги гьабунани, нуж Аллагьасдаги хӀинкъанани, «фа инна залика мин гӀазмил умур», гьеб буго кутакалда тӀадегӀанав ишалдасан. КӀиго жо гьабизе кколин нилъеца: сабруги, Аллагьасда хӀинкъиги. Сабруги Аллагьасда хӀинкъиги гьабунани, гьеб мехалъ хвасар кколел руго нилъ. Ва фи ФатхӀил Гъайб, ФутухӀул Гъайб абулеб тӀехьалдасан босун бицулеб гьаниб хадусеб текст буго гьадинаб. إن العبد تارة يبتلى بعقوبة مقابلة لجريمة ارتكبها ومعصية اقترفها. Цин-цин Аллагьас жиндир лагъ балагьалъе ккезе гьавула цо гӀакъубаялдалъун, жинца гьабураб цо преступлениялъухъ яги жинца гьабураб цо гӀасилъиялъухъ данде. Балагьалъе ккезе гьавула сундалъун? ГӀакъубаялдалъун, наказаниялдалъун. Гьанже, وأخرى يبتلى تكفيرا وتمحيصا. Цоги нухалъ Аллагьас хӀалбихьула лагъасул, гъос щиб гьабизе бугищали балагьизе. Гьабураб мунагьалъухъ гуребха, гьадинго тӀаде рещтӀуна балагь, гъоб, гъосул хӀалбихьизе букӀине гъос сабру гьабулищали. Мунагьалъухъ гуреб гьадинго. Цоги, وأخرى يبتلى لارتفاع الدرجات وتبليغ المنازل العاليات. Цоги нухалъ Аллагьас балагьалъе ккезе гьавула. Сундуе гӀоло? Даражаби рорхиялъе гӀологи, цинги жив тӀадегӀанал даражабазда щвезавиялъе гӀологи. Гьанже гьада хадуб буго кутакалда кӀвар бугеб жо. Кинан нилъеда кӀолеб различать гьабизе гьагъаб сундуе кина балагь бугищали? Кинан нилъеда лъалебха? ليلحق بأولي العلم من أهل الحالات والمقامات. Гьа, гъоб тӀадегӀан даражабазде щвеялъе гӀоло рещтӀула Аллагьас балагьал, гъовги нахърегӀизавизе вукӀине, батӀи-батӀиял тӀадегӀан хӀалазул агьлуязда, гьединго батӀи-батӀиял тӀадегӀан даражабазул агьлуялдаги нахърегӀизавизе вукӀине. ممن سبقت لهم الحسنى وعناية من رب الخليقة والبريات. Гьединав гьел гӀадамаздасан жодое цебехун ккарабха Аллагьасул рахъалъа лъикӀлъиги, гьединго цӀобги Аллагьасул рахъалъа жодое бачӀарал. Мисал, нилъеда лъалаха асхӀабзаби, цинги вализаби, шайихзаби. Гьел чагӀи кколелъулха Аллагьасул цӀоб жодое щварал гӀадамал. Гьезда нахърегӀизе рукӀин Аллагьас нилъеда тӀадеги рещтӀунел руго балагьал. فعلامة الابتلاء على وجه المقابلة والعقوبات عدم الصبر عند وجودها. Гьанже кидаха Аллагьас нилъеца гьабураб мунагьалъухъ гӀакъубалъун букӀунеб рещтӀараб балагь, нилъеда тӀад гӀакъуба, наказание. Гьеб нилъеда лъалеб буго, нилъеца гъоб тӀаде балагь рещтӀиндал сабру гьабулеб батичӀони. Сабру гьабулеб гьечӀони нилъеца, значит, гьагъаб балагьги гьагъаб гӀакъубаги буго нилъеца гьарураб мунагьазухъ бугеб жо. Хадуб. والجزع والشكوى إلى الخليقة والبريات. Гьединго сабру гьабунгутӀи гуребгиха, чӀвачӀвади. Цо букӀунари цо волнениеха чиясул, балагь тӀаде рещтӀараб мехалъ. Гьединго зигарди, Аллагьасе зигарди, я БетӀергьан, щайха дуца дие гьаб жо гьабураб. Мисалалъе, цо чи авариялда ккараб мехалъ жо, яги цо чи хвараб мехалъ абуларищха, бихьиназда букӀа, руччабазда букӀа, гьаб именно нижее ккезейищ кколеб букӀараб гьаб жо, я БетӀергьан, щайха гьаб нижеда тӀаде рещтӀараб, зигардула. Гьагъаб жо, значит, буго мунагьазухъ. Гьединан гьабулеб бугони. وعلامة الابتلاء تكفيرا وتمحيصا للخطيئات وجود الصبر الجميل من غير شكوى وإظهار الجزع إلى الأصدقاء والجيران. Гьанже балагьал лагъасул хӀал бихьизе рещтӀиялъул гӀаламат кколеб буго, сабру, берцинаб сабру гьабулеб бугонани чияс. Гъо рещтӀиндал. Берцинаб сабруги гьабун чӀолев вугонани, зигардизеги зигардичӀого, жинца цинги чӀвачӀвадиги загьир гьабичӀогон, цинги жиндир мадугьалзабазда, жиндирго гьудулзабаздаги бицичӀого, балагье, гьадинаб жо ккана хадие, дун унтана хатӀаде, гьадинаб балагь рещтӀана хадидин абун, гьагъав бицичӀого теялдалъун, бицичӀого тезе кӀванани, гьагъав жо буго Аллагьас гӀицӀаб гъосул хӀал бихьиялъе битӀараб балагь. Гьанже ахирисебха, даража борхиялъе бугеб балагь кинан лъалеб? وعلامة الابتلاء لارتفاع الدرجات وجود الرضا وطمأنينة النفس والسكوت بفعل إله الأرض والسماوات إلى حين الانكشاف على مرور الأيام والساعات. Нилъеда тӀаде балагь рещтӀидал, Аллагьасдасан разилъи, рекӀел рахӀатлъи батани жаниб нилъеда, чувствовать гьабулеб батани, кутакаб букӀунари гӀодов виччай, Аллагьасдасан разилъи. Цинги гӀодов виччан чӀей, вуцӀцӀун чӀей, вообще лъиданиги ццихӀ бахъичӀогун, цӀар бахъичӀогун, ха, гьагъадинан. Цинги Гъоб гьаб кинабниги жо, гьабураб, Аллагьас гьабураб буха, щай гьаб дица цогидаз бицин кколин абун, кутакалда ракӀги гӀодоб биччан, значит, Аллагьасдин вокьулев вуго. Гьагъадин чӀанани, гьагъа жо букӀуна мун даража борхиялъе рещтӀараб балагь. Гьединан лъидаха чӀезе кӀолеб? Балагьалги батӀи-батӀиял рукӀунелъулха, цо гьитӀин-микъина жо рещтӀиндал чӀезеги бегьула чи гъодинаха, цо кӀудияб балагь рещтӀиндал, гъоб жо кутакалда захӀматаб жо буха, нилъеда гьабсагӀат гӀодов чӀун ккезе бегьула, вагь, дица гьединан гьабула гурин, гьабуларо нилъеца гъоб. Гьабуларо. Нилъеца цеве вата-ватарав чиясда цо тӀоцебесеб къоялъ сабру гьабунаниги, хадусеб къоялъ бицичӀого толаро гъоб. Гьадинаб жо ккани хадинги абун. Гьаниб цоги цо кӀвар бугеб бакӀ. وقال القطب الشيخ عبد الوهاب الشعراني في المنن الكبرى. ШагӀранияс Минанул Кубра абулеб тӀехьалда абулеб буго: ومما أنعم الله تبارك وتعالى به علي, ТӀадегӀан Аллагьас дие нигӀматлъун кьураб жаласан ккола, مبادرتي لإقامة العذر لمن آذاني دون اللوم عليه ومقابلته بنظير فعله. Аллагьас дие кьураб нигӀматаса ккола цо чияс дие зарал гьабураб мехалъ, гъов чиясе оправдание балагьи. Цо гӀиллаялъ гӀоло гьабураб батулинха гьагъав чияс гьагъаб жоин абун, гьагъадинан балагьи кколила Аллагьас дие кьураб нигӀматасан. Гъосда гӀайибги чӀвачӀогон, гъосие гъос гьабуралда данде заралги гьабичӀогон. Гьеб бугила жиндие Аллагьас кьураб нигӀматасан абулеб ШагӀранияс. وذلك لعلمي بأنه ما آذاني بقول أو فعل إلا بإرادة الله تعالى. Гьебги дица гьабулила, дида лъалеб букӀиналъ, гъов чияс дие жиндир рагӀиялдалъун яги пишаялдалъун зарал гьабичӀолъи Аллагьасе бокьиялдалъун гурого. بعد تقدم وقوعي في ذنب يوجب ذلك. Дихъа цо мунагь ккеялдалъун жинца гъобги тӀад гьабулеб. Жинца гьагъаб зарал жинца тӀад гьабулеха, мунагь дихъа ккеялъ, гьелъ Аллагьасеги бокьун гъов чиясда жаниб Аллагьас бижараб жо бугилан ккей бугила жинда ракӀалда ккей, гьеб бугила Аллагьасул нигӀматасан. وكان مطمح بصري حضرة الإرادة الإلهية دون حضرات الخلق. Дир бер балагьулеб бакӀги букӀунин абулеб буго, гъов дие зарал гьабулев чи гуро, дие зарал гьабурав чи гуро дир балагьулеб бакӀ букӀунеб. Дир балагьулеб бакӀ букӀуна ТӀадегӀан Аллагьасул ирадат. ТӀадегӀан Аллагьасул ирадаталда валагьулила жив, гъов чиясул цебе валагьуларила, гъов чияс жан Аллагьас бижун бугила гъоб жиндиего бокьун, ха дие гьабулеб зарал, гъоса жаниб бижун бугила. ومن كان هذا مشهده لا يصح منه تكدير ممن آذاه. Гьале гьаб машгьад жиндир бугев чияс, машгьад кколаха, гьале гьаб взгляд. Лъил батананиги, гьев чиясул кидагӀаги ракӀ хвезе рес гьечӀила жиндир зарал гьабурав чиясдехун. БукӀа гъоб букӀунари цо бицатаб маталъ покрывать гьавуна, мисалалъе, цо чияс нилъ. Яги, мисал, лъикӀ ахӀаралъ рухана нилъ цо чияс. Гьагъав чиясехун цо гарамха, гъосдехун рекӀел хъублъи жаниб букӀине теларо. Просто гьаниб цо гьитӀинаб бакӀ буго нилъер лъазе кколеб. Нилъеца нилъерго къартӀ цӀунизе кколелъулха честь. Нилъеца гъоб цӀунила. Амма гъов чияс гьагъас гьабураб жоялдалъун гъосдехун рекӀел жаниб, рекӀел хъублъи кквеларо нилъеца. Кквеларо щибха, ну, кколаха нилъеца ккола, ну, ШагӀранияс абулеб буго, гьеб бугила жиндие кьураб нигӀмат Аллагьас, гъоб букӀунгутӀи гъодинаб жо. Щайгурелъул дида Аллагьас гъосда жаниб лъураб жо букӀин лъалила гъоб. Гъолъ гъосдехун ракӀ квешлъи букӀунарел жиндир. ولا سخط على مقدور من مقدرات الحق تبارك وتعالى ما دام هذا مشهده. Цинги киданиги чиясул ццинги бахъизе гьечӀила, ццинги бахъизеги рес гьечӀила, гъоб цо Аллагьасул къудраталдалъун цогидав чияс гъосие зарал гьабунани, гъов чиясда ццин бахъизе рес гьечӀила. فأما عدم تكديره من الخلق فلكونه يشهد أن الخلق كلهم, цинги гъоб цо чиясдехун ракӀ хӀабургъин букӀунгутӀилан абунани, гъосие зарал гьабурав чиясдехун гьаб ракӀ хӀабургъунгутӀи абунани, щайгурелъул жинда бихьиялъе гӀоло кинабниги халкъ, халкъалъ я цо рагъа-раккали гьабуларила, я чӀоларила, إلا وهم تحت الإرادة الإلهية, Аллагьасул ирадаталда гъоркь жал рукӀун гурого. ЦогӀаги движениецин чияс гьабизе кӀоларила, Аллагьас гъоза жаниб бижун гурого. فهم كالصوت الذي يضرب به الضارب أحدا ظلما. Цинги гьел гӀадамал руго, гьале гьагъа нилъее зарал гьабулел гӀадамазул мисал буго, цӀалалъул мисал, кьабулев чияс жиндалъун кьабулеб. ЦӀалалъул мисал. Гьанже, فالعاقل لا يترك إضافة الضرب للفاعل الحقيقي ويضيف ذلك إلى السوط. ГӀакъилчияс абизе рес бугищ, цӀалалъ вухулев вугила жин абун? ЦӀалаца вуханилан абун абизе рес бугищ, жибго цӀалацаха, чи гъов цояв чиги вихьичӀонха, гъов цӀал кодоб ккурав чиги вихьичӀогун, гьаб цӀалалда ццин бахъун чиясул. Ва гьаб цӀалинанги абун кодоги босун, бек-бекун рехул богъос гъобха. Гъов кьабулев чи лъидалха гъов, гъосие гъов гьабурав чи. Гьагъал кинаниги нилъее зарал гьабулел гӀадамал гьагъаб цӀалалъул мисалда ругила. وأما عدم سخطه على شيء من مقدورات الحق, цинги амма чиясул ццин бахъунгутӀи абунани, Аллагьас халкъалда жаниб бижараб, Аллагьас къудраталъун жиндир халкъалда бижараб жоялдалъун, فلكونه يشهد أن ذلك فعل حكيم عليم أرحم به من والدته على الكشف والشهود. Щай гъоб ццин бахъине рес, щай гурелъул, чиясда бихьиялъе гӀоло, гьагъаб гъосие цоги чияс гьабураб зарал Аллагьас гъосда жаниги бижун, гьагъаб зарал гьечӀолъи, жив хӀакимавлъун вугев, мудрый кколаха, хӀакимавлъун вугев, жив кинабниги жо лъалевлъун вугев, жив нилъеда, нилъер эбелалдасанги гурхӀулевлъун вугев, Аллагьасул рахъалдасан букӀинги бихьун. Гьанже мисал буго, кутакаласа лъикӀаб мисалха, нилъеда гьабсагӀат гьаб жо бичӀчӀизабулеб хадуб. وانظر يا أخي, мун валагьила, дир вацин абулеб хадуб. إلى الوالدة كيف تضرب ولدها وتشكه بإبرتها إذا خافت عليه وقوعه فيما هو أشد ألما من غرز الإبرة أو الضرب. Мун валагьила эбелалъухъ, эбелалъ жиндирго лъимер бухулеб куцалъухъги. ХӀатта рукӀкӀин гъосда жаниб къазабизе кканиги, мисалалъе, гьадинан зинкӀананигиха, квеш унтизе гьабуниги, щайила гъов эбелалъ гъосие гьабулеб гьагъаб жо? Гъов кӀудияб балагьалъулъ, кӀудияб, мисалалъе, мунагьалъулъ ккеялдаса хӀинкъун. Гъос сигарет цӀаялдасан хӀинкъун. Гъос гӀаракъи гьекъеялдаса хӀинкъун. Гъос цоги-цоги гьелда релълъараб жо гьабиялдаса хӀинкъун, гьабун бихьаран батараб мехалъ, лъикӀаб хӀалалъ вухулаха эбел лъимер, бухуларищха? Цоги-цогидаб вухун толаро, цогидаб, мисалалъе, гъецӀалъ вухизе бегьула, яги цогидаб рачица вухизе бегьула, гьеле рекъараб. Щай гъов вухулев? Гъосие квешлъи бокьунищ вухулев? Гуро, лъикӀлъи бокьун гъосие. Гьединго Аллагьасги нилъеда тӀаде гӀакъубаби, балагьал ритӀулила, нилъ лъикӀлъизе бокьун. Гьагъа мисалда. Гьеб мехалъ цинги щайила нилъер ццин бахъизе кколеб, гъоб нилъее зарал гьабулев чиясда? Гьединан эбелалдасан нилъеда гурхӀулев Аллагьас нилъее гъоб жо гьабиги лъайдал. كل ذلك شفقة عليه, гьеб кинабго эбелалъ гьабулеб гьесда гурхӀун, فإذا كان هكذا فعل الأم مع ضعف شفقتها, цинги гьадинан гьаб буголъидал, эбелалъ гьадинан гьабулеб бугелъидалха, гъолъул гурхӀел Аллагьасул гурхӀелдаса загӀипгоги букӀаго, فكيف بالحق جل وعلا. Нужеда кинила кколеб Аллагьас, Аллагьас щай гъоб гьабулеб кинила кколеб нужеда? Цинги Аллагьас цӀакъго-цӀакъ нилъеда гурхӀун гьабулила гъобха. فعلم أنه لا يصح التكدير من عبد آذاه أحد إلا إن كان مشهده أن ذلك من فعل الخلق. Цинги нилъеда гьаб бакӀалдаса лъана, нилъеда гьаб бакӀалдаса лъана. Цо чиясул рекӀел хӀабургъин, цоги чиясдехун, жиндир зарал гьабурав чиясул рекӀел хӀабургъин кида кколеб? Гьеб ккола халкъалдасан, цохӀо халкъалдасан гъоб зарал бихьидал. Гьеб мехалъ ццинги бахъула нилъер цо чиясда. Гьеб мехалъ гъосие зарал гьабизеги ургъула нилъ, кинада зарал гьабилайин абун, нилъеца гьабуралда дандеха. وإلا فلا يصح منه تكدير أبدا حياء من الله تعالى. Гьедин букӀичӀани, халкъалъ гъоб бихьулеб бугечӀани, кидагӀаги рес бугечӀила чиясул ракӀ хӀабургъине жиндир вацасдехун, цинги гьебги Аллагьасукьа нечон. Аллагьасукьа нечон, гъоса лъалеб бугелъул жинцаго гьабураб, лъалеб гьечӀищха? Гьеб мехалъ цо жо гъосие ккедал, цо чияс гъосие квешлъи гьабидал, гъов Аллагьас нечезе байбихьула хӀакъикъаталда, гъоб Аллагьасда бихьананиха. أو لعدم إضافة ذلك الفعل إلى الخلق, яги ялъунани гъоб гьабураб пишаха халкъалде гӀунтӀизабунгутӀиялъ. وتأمل يا أخي, абулеб хадуб, дуца пикру гьабе, я дир вац. إذا وقع العبد في معصية وهتك بين الناس. Цо чи кканани гӀасилъиялъулъ яги гӀадамазда цеве къватӀичӀваялъулъ кканани. Мисалалъе, гӀадамазда цеве цо чи къватӀичӀвана, цо жо бикъараб мехалъ. Мисалалъеха. كيف يجد قلبه قد تفتت من القهر وشدة الندم. Кинан гъосда жиндирго ракӀ батулеб щущан араблъун. Кинанила щущан унеб кинанги гъосда жаниб, гъов гӀадамазда цеве гъов къватӀичӀвайдалха. Цинги кигӀан цӀакъила гъов пашманлъулев гьелъие гӀоло. فإذا شهد أن ذلك كله كان بتقدير الله عليه, амма гьев чиясда лъараб мехалъ, лъайдал, гьеб кинабниги жо Аллагьасул такъдиралдалъун, Аллагьас хъваялдалъун букӀин, قبل أن يخلق, жив вижулев цеве, يخف عليه ذلك الألم, гъосие гьагъаб рекӀелъ букӀараб гьагъаб унти бигьалъун ккола. Ва гьаб жо, Аллагьас хъвараб жо букӀанаха гьаб жо дийин абун ракӀалда ккараб мехалъ, гьадинан ккезе гӀадамазда цеве къватӀичӀвазеги цогидаб жогиха. Гьеб мехалъ гъосие рекӀее бигьалъи, рахӀат кколел гӀезегӀанха. وسمعت الشيخ أفضل الدين يقول, дида рагӀана Афдалуддин абулев шейхас абулеб: ينبغي لمن آذاه أحد بغير حق أن ينظر إلى السبب الذي حرك ذلك المؤذي له حتى آذاه. Мисалалъе, цо чиясе рекъола, жиндие цояс зарал гьабурав чиясе рекъола щиб гьабизе? Жив сабабалъухъ валагьизе, сабаб. Щибдай сабаблъун ккана гьагъав чияс дие зарал гьабизе? Кканани. Ургъизе ккола гъов, вагь, щиб гӀагидай дица мунагь гьабун букӀана. Сразу жиндиго ургъизе ккола гъовха. Щиб мунагьлъухъдай гьаб жо Аллагьас дие гьабулаб буго, абунха. ثم ينظر إلى وجه الحكمة في ذلك حتى لا يسخط ولا يعترض. Цинги гъов валагьизе рекъолила, гьагъаб хӀикматалъухъа, хӀикмат, щибдай унго хӀикмат буго, гьагъав чияс дие гьагъаб зарал гьабизе ккананин абунха. Гьаб хӀикматалъухъ валагьизе кколев гъоцинги. Гъоб сундуе гӀоло гьабизе кколев чияс, гъодинаб размышлениеха, пикру щай хӀалтӀизабизе кколев? Ццин бахъичӀого букӀине, Аллагьас къадаралда хъвараб жоялда, Аллагьас хъвараб жоялда данде чӀунгутӀизеги вукӀине, данде чӀечӀогоги вукӀинеха. Гьелъ гьединаб пикру гьабизе ккола, нилъее цо чияс зарал гьабидал, сразуго всё, нилъедаго. Гъов чиясде биччаларо вообще щибниги, я ццин бахъи, я цогидаб жо. Ну, просто нилъерго къад цӀунилаха. Дун тейин абила, яги цогидаб цо берцин нух гьалархунха, гъоси данде зарал гьабичӀогон, гъоси цо достойный къайдал жаваб кьела гъосиеха. Яги цогидаб гьелда рекъараб жо, нилъерго къад, честь гӀодобе ккезе течӀогун. Гьанже хадубги цо гьитӀинаб бакӀги цӀалун нилъеца тела гьелда дарс. فوالله لقد فاز من احتمل الأذى من الخلق بعز الدارين. Аллагьас гьагин абулеб буго, кверщел батана лъикӀлъиялдалъун чиясда, жинца халкъалдасан зарал барччарав, сундалъун кверщел батараб? Дуниял ахираталъул талихӀалдалъун. وكذلك فاز من شهد أنه لا فاعل حقيقة في الدارين إلا الله جل وعلا. Гьединго лъикӀлъиялдалъун кверщел батана чиясда, жинда бихьарав кинабниги дуниялалда хӀакъикъаталдаха кинабниги гьабулебщинаб жо гьабулевлъун Аллагь жинда вихьаравха. ТӀадегӀан Аллагь жинда вихьарав. Гьев чиясдаги лъикӀлъиялдалъун кверщел батана. فإنه يتنعم بكل فعل وقع له. Гьединан бихьулеб мехалъ чиясе рахӀат букӀуна гъосие кколебщинаб жоялдалъун. Кколебщинаб заралалдалъун чиясе рахӀат букӀуна. Гьанже бичӀчӀулеб нилъеда, диналъул вацал, щай ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, абулеб букӀара лъималазда: «Нуж дир лъимал гуро, нужеда цо чияс кваранаб кӀаркьеялда кьабунани, квегӀаб кӀаркьенги цебе кквечӀонани». Данде жо, гъосие данде жо гьабунани, нуж дир лъимал гуро. Гьале гьаб машгьад букӀана гъосул, гьале гьаб бихьи, гьале гьаб взгляд букӀунха. Цинги, لأنه مع الحق لا مع الخلق. Цинги, щай гъосие рекӀее рахӀат бугин, щайгурелъул гьев вуго Аллагьгун цадахъ, халкъгун цадахъ гьечӀо гьев чи. فلا يجد من يرسل تكدره وسخطه عليه. Гьеб мехалъ чиясда ватизе гьечӀо, жиндехун ракӀ хӀабургъизе кколевги, жиндехун ццин бахъизе кколевги чи ватизе гьечӀо, кивехун валагьананиги. Киналго рукӀине руго гъоси Аллагьасул махлукъат, халкъ, цинги киналго рокьизеги руго гъосиеха. كالحكم في حال زبانية جهنم يوم القيامة. Гьебги кин букӀин, нилъеца цӀалахъ мисал бачанаха. Гьанже забаниятазул мисалги буго, кутакалда нилъеда ракӀалде чӀолеб. Мисалалъе, Аллагьас цӀунагиха, ккана жужахӀалде. Гьанже забаниятаца реххулел руго, дорехун, гьанирехун, жужахӀалде реххулел руго, цӀадаре реххулел руго, руххулел руго маххул хӀунсаца. Вагь, гьанже цинги нилъер ццин бахъун лъугьунел руго забаниятазда. Ва ягъарин, забаниятазда щай ццин бахъине кколеб? Гъо Аллагьас мутӀигӀ гьарурал чагӀи гурищ гъол? ЖужахӀалда ругел малаикзабиха. Аллагьас гурищ гъозда абун бугеб, нужеца гьадин гӀакъуба кье гьав лагъасейин абун. Гъозда щай ццин бахъине кколеб? Аллагьас гъол тӀамураб мехалъ. Цинги чиясда гьел рихьулелаха كالمجبورين, жодода хӀал гьабураб гӀадинаблъунха. ХӀал гьабун буго гъозда Аллагьас. Гъозие иш бокьулебги гӀадамазе гӀакъубаги гӀазабги гьабизе, забаниятазе бокьуларо, Аллагьас хӀал гьабун буго гъозие, нуж руго гӀазабалъул малаик, давай, гӀазаб гьабе гьезие, абунха. Гьединго гьаниб тела нилъеца абха, цо дагьаб жо бугонаниги гьаб, хадуб гьаб тексталдасан байбихьила бицине. Мисалалъе, цо чи туснахъалде ккана, кколарищха, гьев чи вухула туснахъалда. Цинги гъосда гъоб жинца гьабичӀеб тӀаде босизе гьабула, гьабуларищха? Кинабниги жо буго гьагъас гьабураб мунагьалдалъун бугеб гъосие. Гъосда гъол гъура ругел начальникзабаздаги, гъол начальникзабазда тӀамун гьабулел гъол цинги подчинённыяздаги, гъоздаги ццин бахъун щиб гьабилеб? Гъозда жани Аллагьас гъоб бижун буго гъодина, гъозул хӀалихьалъиги, цогидаб жоги. Аллагьас бижун буго гъозда жани гъоб жоха. Гьаб хӀалихьалъи, нилъеда в отношении нас. Нилъер, мисалалъе, цо миллион чи вугони, киналго миллионалго чиясе гьабулищ гьагъаб туснахъалда жаниб? Гьабулароха. Гьелцинги, значит, чи валагьизе ккола, унго щиб мунагь гӀагида дица гьабуна, гьадагӀан цӀакъ гьаб жиндие гӀакъуба кьезе кканани. Цинги Аллагьас нилъер гьединаб бихьи гьабегиха киназего. Аллагьас тогеги нилъ, нилъер диналъул вацасдехун ракӀ хӀабургъизеги ццин бахъинеги Аллагьас тогегиха нилъ, гъос нилъее гьарураб заралалдалъун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъее зарал гьабурав чиясе пайдаги гьабун ине. Гьеб буго хӀакъикъияб иманги, гьеб буго хӀакъикъияб чиясул бугеб тӀадегӀанаб тӀабигӀатги аварагасда жаниб букӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Авараг вухулев вукӀана, аварагасул цаби гъурулел рукӀана, гьес щиб абулеб букӀара? Яги гамчӀал речӀчӀулел рукӀана: «Я БетӀергьан, гурхӀахъ гьазда лъала гьечӀоха». ДугӀа гьабулеб букӀана гъозие лъикӀаб. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا، آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظنا من البلايا كلها يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا واحفظ جميع من يحبنا ونحبه وجميع من أوصانا بالدعاء من البلايا والآفات يا أرحم الراحمين. اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بحق شيخنا، احفظنا من البلايا يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.